Nza n'amabuye ndabakoma. Iyi minsi ni inama bafitiye isha rikomakoma. Kiri gute nabatera imbere gute kiri gute mize s'il vous plaît. Ibintu ni okay. Aba ex basaze bashaka bagaruke. Hello everyone, it's aho mwe wese aherereye basha n'umunsi rero bon ntabisufise njo kuvuga twaduze igitega bon ibintu ni wane ni wane wane buga wane wane wane. Murabona twaciye mu myiteguro ntituraheza. Nabwiye muri summer ntakwasama kirazira kwasama muri summer summer kirazira basi twe TV ya mbere amaze gushika i Bujumbura igitega basha si Bujumbura basha ni Igitega. Muba mudukurikirana kuri sitana kiyeze basha ndarabakunda cyane bashigemye nkore kuri iyi TV uyu munsi bo n'ijwi ryagiye basha zoba ari show. Murabona akamoto kona baya ndagira akamoto basha cameraman aca kushusha nawe jewe kamera bashigiye babaye bisarikire basha n'umunsi turatanga n'uwa mbere wari uwa mbere n'umunsi aba ari show. Rero ikibazo rero sawa kwanza. Sawa. Urakomeye gusa ntungongeye basha ndibaze n'umunsi aza uduha agasho no kuca uba muremure ewe je nukuri pona ijwi ryagiye. Njo Ronaldo. Bon je tuza kubonana. None waje muri show ya Harmonize bon yumva gute Harmonize ashitse Igitega? Meze neza kweli. Ndibaza tuza turi kumwe. Eh, wiyumva gute ubonye Konde Boy? Je ndiyumva neza kweli. Turi kumwe na Kiriko, uramukunda Kiriko? Yo mwe wacu nyene umwe. Ama rino jina. Yo barya nabo muhira. Niwe muhira wewe twaza kubona we big up pesi bikwaye uko bien ni sawa none pesi uzoba uri muri uza kuja ngaha aha kwa Harmonize wiyumva gute rero ko uza kubona Harmonize? Ndumva neza. Uramukunda Harmonize? Niwe musore ukunda muri Tanzania? Niwe musore ukunda muri Tanzania? Bose genda bakunda. Uwuvuga ati ndamukunda cyane ninde? Harmonize. Harmonize ndirimba akarimbo basi ka Harmonize kamwe gusa kariko kose kamwe konyene. Nakonze. Yesu we urangushije we puwa rero. Je urajora ndakaririmba. Oya papa biri gute? Safi. Urakomeye? Cyane. We uri ngaho kuraraba akarere? Yego. Bo yumva gute none n'umunsi show ya Harmonize iza kubera ngaha nyene Harmonize gushika mu capitale nziza ya Gitega? Je numva ndyohewe kubera ndahashitse kandi nkomeye kandi nkaba ndahakuye Ego sha tugire uku rero papa wawe biri gute rero nawe mbona utagase kweli no witwa gute? Nitwa Alex. Alex none wiyumva gute kubona bo Harmonize yaje muri capitale nziza ya Gitega? Je ndaryohewe kweli kubona yaje kweli. Je sanzwe ndamukunda. Usaza umukunda usaza uri umufana wiwe. None ndirimba akarimbo kamwe ka Harmonize. Watarudi. Watarudi. Mama. Shoferi usinigonga shoferi. Sawa sawa. Watarudi. Tugire kureba wafaza kubona wafafa basha mwa munkurikira je n'umunsi nisho nabemere ko muri summer atakuwa summer kirazira pesi kiri gute umeze neza none nawe gute none mubona gute kubona Harmonize yashyize Igitega uyumva gute? Ndumva neza. Uyumva neza uza kuba uri ngaha kweli? Tuza kuba turi hano. None niyo ndi mukunda ya Harmonize niyo ndi mukunda ya Harmonize? Indirimbo dukunda. Ya Harmonize. Dukunda. Kiriku na Bface. Ah, ukunda Kiriku na Bface. Ndirimba indirimbo ya Kirikuzi. Kiri. Kiriku Banyisukidde amatakubita n'amabuye ndabakoma. Iyi minsi ni inama bafitiye isha rikomakoma. Kiri gute nabatera imbere gute kiri gute mize naje s'il vous plaît. Ibintu ni okay. Aba ex basaze bashaka bagaruke utakoze nk'undangize ariko kubw'Imana nacyahagaze salamu kuba maze iminsi ndamenyesha ko ndabarenze muri no minsi saba beti tugira uku. Tuje kubaza barya bajama rafiki yangu. Sasa bikwaye, unisalimie basi. Ni bon. Na mwaje ngaha muri show ya Harmonize. Eh, twaje. Musaza mu bintu ngo kuyakurenda wapi kaka? Mbasha ko nigayeko biri gute none? Fresh. None nza kukurondera umpemo moyo. Kiragoye gute? Basha. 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 Bon. Turasubira kandi. Ushaka kubwira oya impeke. Ah. Basi ndendaruruku. Uko munini, wowe uri munini. Ah ah, siri munini igo. Amazari yaruwe basha. Eh. Kaba mayitora telefone. Urashobora. Noje navyibushe basha. Ah, ni sawa none. Zunguruka basi gatonye basha. Gatonye. Turaba. Igi. Fetsi ni sawa. Bose barababwira. Rio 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 rio. Kiri guterana musaza. Mano ubona gute ibintu by'uno munsi? Ibintu by'uno munsi n'imiriro. Ni wane wane none moya za kunywa ni wewe. Imiriro cyane, byose biza kuba bihari, ntugire ikibazo. None kiri gute? Kirapanze. Kirapanze. Neza. Yego. Bashobora bitwa Lionel bashari muri organisation bari kubazana ibintu bitese. Bo utaniripa.